Ia bilsini a·bachengjok, me·brong brena gita skanggipa changna. Te·brong donggiparang, te·brong bipangrangko name tarisobo, mikkang bilside chonchonnaonin bregenna. Te·brongde damni kri haida mikkang bilsirangde kg isaprang brenaba donga ine aganenga. Ian Focus Plus-ni gita group PG kuligiparangna namen namgnok, dakchakani ong·gnok dake bolam bite ge·e chagiparangnaba namgnok, te·brong ong·jamaina, gomunda ong·jamaina, rewak jolni manderangna namen dakchakani ong·gnok. Iani center-de uan Rongarao kulijokna. Ia da·osa first bisong iako brena am·enga. Da·o bisong baita baita rongsani damko brena am·enga. Iako kolatchi kolatchi ong·genna, chonchon kal·ako. Dal·dal kal·ako baita ong·gen. Ian te·brong malik, te·brong cha·chingeming ronggimik dakpile milengjok. Ia. Iarangko 50-na. Baita hajalan man·rikgnok inikoan malikrangde. Iarangde mai tarigen, bisongsa chips-rang tarigenna, juice-rang brena nanggiparangde. Ja·mano anga sandiatgen, wholesale-ba man·gen. Special-ba man·gen, order ka·naba man·gen. Te·brongni. Ia bu·sumaba gamchatana, maikon tarigen bisongsa ma·signok. Ua aganenga malikan. Te·brong pan aganengana. Gapengjok, load ka·engjok. Chonchon kal·gipade iade 30-na, dal·dalgipa 50. Gari gapangengjok. Da·o uarangchi gatangkugen. Gapaengjok, te·brongde. An·seng pilakde, te·brong breaba. Jelma, jelma. Gapaengjok. Da·o te·brongni season bon·ani gimin te·brongan man·a ning·jok. Damba rakjok. Te·brongde namnaman. Iarangde kg 8-rang ong·gen. An·senga, biaprangba, songba nokba, a·kawerangba, sorokrangba nama. Ia chiringrangba ga·suode. Chiba te·brong dongana uko da·o load ka·na am·enga. Bang·ama bang·jama malikrangsa ma·signok. Ian Rongbaigittim. Ino te·brong dongana, load ka·gen. Ian Malengma PG group-ni manderang ong·a. Ian an·tangtangni te·brong akmaneming da·ode poto ka·tokengjok.